pa tayong paligay. Hindi na pala tayong paligay, no, sa atin. Oo. Kompleto na kami. Pwede na pala akong paligay. Okay na? Apo. Okay na po, okay na. Game. Game! Start. Nakawani. Maglay. Maglay. Sa kanya pa rin. Easy to the right by Maglay. Kulminar. Kulminar. Kulminar pa rin. Kulminar. Paso Baile. Baile. 15 to shoot. Kulminar. Paso. Dari. 10 to shoot. Paso Baile. Baile. Agis! Nice steal. Point guard! Nakawani. May kasa. Paso. Base. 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 Pasabe. Wala. Riboni. Castro. Tumira. Wala. Riboni. Ulminar. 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 Minar. Basbat. Sa tres. Wala. Rebound. May Castro. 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 Castro Maglay. Wala. Rebound ni Castro. Castro Maglay. Maglay. Television. Yellow ball. Yung mga ribbon, disturb niyo pre ah. Kulminar. Kulminar. Television. Paso ng Jong. Paso Baile. Baile. Paso. Kanya television. Easy to the house by Kanya. Go. Maglay. Paso. Rekasa. Paso Castro. Paso Paso. Sa tres. Wala. Rebound ni Castro. Wala pa rin. Rebound ni Castro pa din. Tulak jumper. Wala rebound ni Paso. Paso. Save. Hasil. Castro. Tulak. Wala. Rebound ni Kulminar. Kulminar. Paso. Kanya. Kanya. Paso ng Jong. Sa tres. Wala. Rebound ni Kagawi. Paso base. Paso Regasa. Regasa. Regasa pa din. Regasa. Regasa with window shoot. Paso Kagawi. Paso Maglay. Easy to guys by Maglay. Kulminar. Kulminar. Paso. Baile. 15 to shoot. Paso Kulminar. Paso Kanya. Sa tres. Wala. Rebound ni Baile. Baile. Wala. Rebound ni Kanya. Easy to guys by Kanya. Regasa. Regasa. 15 to shoot. Paso Maglay. Pick. Pinasa gitna. Wala. Rebound ni Baile. Foul. Foul number 4. First personal foul. First team foul. Lantada. Lantada. Paso. Baile. Baile. 15 to shoot. Paso Kanya. Paso Darwin. Sa tres. Wala. Rebound ni Castro. Castro na naman si Castro. Nawalan mo lang Castro ka din. Paso Maglay. Paso Regasa. Paso Castro. Paso S. Foul. Foul number 90. Lantada. Pumasok ako ng free throw. Pangalawa. Wala. Rebound ni Baile. Pass to Kanya. Kanya. Pass to Darwin. Kulang. Wala. Rebound ni Castro. Dalawa! Castro. Castro pa din. Point guard! Castro. Castro 15 to shoot. Wala. Rebound ni Kulminar. Mga ilang minutes yung score na yun? Kulminar. Sakto. Tanggalin mo muna. Kulminar. Kulminar pa din. Kulminar. 15 to shoot.
Pasok kanya. Paso Baile. Wala, Baile pa din. Wala pa rin. Rebound ni Baile. Paso, Maglay. Maglay. Nice one. Easy to boys by Maglay. Ulminar. Yung gilid tayo, wing. Yung wing. Ulminar, 15 to shoot. 10 to shoot. Kanya. Pasok Ulminar. Easy to boys by Ulminar. Ay. Tagay. 15 to shoot. Pasok Castro. Pulang. Easy to boys by Castro. Good call. Oh. Dapat, pre. Ready na. Next position, change card tayo. Nag-line change, di nakita. 15 to shoot. Wala, rebound eh. Baile. Baile pa din. 5, game. Foul, change 5. Ang sarap, change 5, change 5. May iwan yung free throw, palitan na lang mamaya. Ano score? Ano score? Ano? Official score natin ay 9-6. First second. Dwayne, morning ako, Dwayne. Pasok una, pre. Mga patay, pare. Pasok una. Pangalawa. Wala. Rebound. Ginidar. Paso. Rabina. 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 Pass sa gitna. Ay. Galing. Kaya Ay, kay kume! kain. My day na, kume! My day! Reels ka talaga mamaya. Kap, my day ka niyan, Kap. Sige ka. Bonus shot. Ito yung stop. Pumasok ang bonus shot. Rabina. Rabina. Eh, di nakuha ng Lamang video. ng isang yellow tayo sa Rabina. Pasok. Contreras sa gitna. Wala rito ni Nick. Yellow ball. Bambalan. Bambalan, paso. Kaya Marco, paso Bambalan, paso Magallanes, Magallanes yung to shoot, paso Baile. Baile, tumira na lang, easy to boys by Baile. Kaparge, paso Rabina. Rabina, 15 to shoot. 10 to shoot. Foul. Number 34, Magallanes. First second. 14 to shoot. Kapage. Yellow ball. Sakto lang, 12 lang. Isa yung up. Bola, bola. Pre, pawang ano pala, pre? Ayun o. Kume, laro ka na lang dyan. Bambalan. Paso. Kanya. Kanya. Paso ng Marco. Kuya Marco. Bola. Wala. Rebound ni Bambalan. Foul. Foul number 280. Second warning. Second personal foul. Warning for penalty. Rabaw! 10 to shoot. Magallanes wala rebound ni Kaya pass to Baile. Baile, 10 to shoot. Pasok ka na. Pass to Bambalan. Easy to boys by Bambalan. Ilan na yung team poll ng Green? Green. 4 nila. 4. Dapat na ba? Rabina. Paso Villegas sa 3. Wala na ako ni Magallanes. Magallanes. Ano foul, pre? Bigay na si, bigay. Walang foul.
Base, paso Rabina, paso Habardey. Habardey. Paso, Contreras. Tumira, Isidro Boys by Contreras. Babalan. Babalan. Babalan to the shoot. Baile. Third shoot. Paso Babalan. Paso Magalyari sa ilalim. Paso kanya. Another Isidro Boys by Radina. Pass to Contreras. 15 shoot. Contreras. Black. Baile. Pamalan. Paso kay Marco. Kay Marco. Kay Marco. Wala naman ikaw pase. Isidro Boys by Marco. Go ulit! Time out daw, time out. Time out. Rabina. Rabina. Rabina ba din? Rabina. Pull up. Isidro Boys by Rabina. Babalan. 13. Babalan. Babalan. Tutup shoot. Third shoot. Magallanes. 5 shoot. Wala. 40 seconds eh. 40 seconds. Nice D! 30 seconds. 15 shoot. 25 seconds. Babalan si 2 points. Wala. 20 seconds. Wala shot na. Villegas, 15 seconds. Wala. Rebounding. Contreras, wala rebounding. Rabina. Rabina, 5 seconds. Bailo, 2 seconds. Wala na seconds. Kulminar. Kulminar. Kulminar ba din? Kulminar. Paso kanya. Kanya. Kanya ba din? Paso Darwin. Sunrise na naman. Wala. Rebounding. Kuya paso. Paso to. Togones. Togones. Foul basket. Foul number 10. Darwin. Bonus shot. Pumasok ang bonus shot. Pasok. Magallanes. Pasok Culminar. Culminar. Ano nalagay na sa second quarter ang points nila? Culminar pa din. Culminar. Culminar na nakawa ni. Pass 15 shoot. Pass Magallanes. Magallanes si Anis. Si Gomez by Magallanes. Togores. Togores. Togores pa din. Paso. Gravillo. Gravillo. Galing! Sempo. Johnny. Culminar. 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 50 to shoot. Paso Darwin. Wala pa rin. Rinami. Villegas. Nagaw ni Melton. Paso Gravillo. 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 Wala ang iba ni Culminar. Culminar. Wala rin din. Culminar. Culminar. Paso. Magallanes. Magallanes. Paso. Sampayan. Sampayan. Paso Culminar. Culminar. 50 to shoot. Culminar. Foul kakait. Kalbo, pay pa ako kalbo. Yung batay sa ibabaw, umaanap na yung ilalagdaan doon eh. First personal foul by si Paul. Culminar. Pas Sampayan. 20 shoot. Sampayan. Traveling ka. Oras, stop! Togores. Diretso oras.
Tavares, 8 minutes exactly. Venegas, pass through. Pande basabe wala na ako ni. Tagay, wala pa rin dito ni. Ni, sambayan. Sambayan, wala lagi di sambayan. Paso, Villegas. Foul. Number 34, Magallanes. Second personal foul, first team foul. Kay Marco. Second team foul pala. Yan running time eh. First. Wala. Pumasok. Kaya madali nyo ate. Pangalawa. Pumasok. Dalawa. Score natin ay 80-92. Wala pa ulit kanya. Magaling, wala pang paul si kanya. Kriminal. Base. Nagmamadali. Sa kanya din. Sa kanya. Tingnan sa mga nakawala Magallanes. Magallanes, paso. Kanya lang ako ng bola. Kanya pa din. Kanya. Paso Magallanes. Paso. Sampayan. Pinagsa si Tavares. Tinira na lang alam na rin kahit. Paso. Villegas. Paso. Grabillo pa din. Grabillo. Wala. Time out! Yellow Tigers! Panay dots eh. Di ba si Maui, kamuhan ko yun niya. Kulminar. Paso. Dahil. Kulminar pa din. Paso Sampayan. Big. Sampayan na naman. Paso Magallanes sa gitna. Wala. Ribani. Kaya niya. Big. Paso. Kulminar. Katalabasa na yun. Isidoro ay sa Kulminar. Inagis. Kanino. Villegas. Paso. Wala pa rin. Ribani. Kaya niya. Paso Sampayan. Sampayan pa din. Foul. Tagay. Ganda ng laban. Second personal foul. Second team. Oh. 24. Iwasan nyo, bawasan yung pagsundot. Taas kamay lang, taas kamay. Nice goal! Tavares pa din. Fulminar, paso. Atin, tuhod, nice! Nice D. Low. Tol, secure mo muna. Lapitan niyo may ako ng bola. Lapit. Green. Yellow ball. Lapitan niyo may ako ng bola. Bluetooth mode. Harapan nyo sa depensa. Ready next 5 ba? Range 5 po. Page 5. Walang speaker eh. Wala ko yung Marco eh. Nalobat eh. Timeout committee ba? Time out committee muna kay Marco. Power on. Wait lang. Sampo. Good. Good. Low. Press na press. Pagita. Paso. Low. Noy. Noy, huwag dito, Noy. Tama. Sa speaker na, pre. Sa speaker na. Castro pre.
Tuka mo na mag ano. Low, low. Low. May tunog, di ba? Pumasok ba yung tira? Oo, pumasok pre. May tunog naman, di ba? Low. Oh, Hit. si. Yan. Ina. May nagagawa. Ganun talaga. Low, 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 low. Yun, oh. Ito. Laban-laban. Sigaw ka na rin si. Sigaw na lang ako. Pasok pre. Makakuha! 29-20. Robin. Lapay na dyan, doon sa kabila, oh! Doon sa kabila, wala, oh! Shoot! Ay, shoot ah. Labas, labas, labas! 5 to shoot. 5 to shoot! Wala! Uli, uli! Ay, bulo pre. Okay lang yung jump doon. Pero, kulang, oh! Shoot! Tira, tira! Wala! Bigay, bigay, bigay! Low, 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 low. First third. First third. Low, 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 low. First personal foul. Low, low, low. Low. Ayaw po, ayaw. Ayaw na nga. Ayo! Yan! Low. Low, low. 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 Uli, uli! Lalim, lalim! 10 to shoot! 10 to shoot! Hindi na akong sasalita. Alin mo na lang. Pindunin mo na lang yung buzzer mamaya dito. 15 to shoot! Masa, masa! Foul. Foul. Number 19. 19. Ano? Tingin na Mers. Warning for penalty. First. Second personal foul. Warning for penalty. Go. Ano, piso-piso lang, oh! Wala eh. No ba? Wala. Asan yung charger? Wala charger? Low. Low. May ini. Pagkalat. Low. Pasto. Pasto. Sono. Pasto. Pasto. Chris, Chris. Tama, tama. Time out, time out. Wait lang yan. Bigyan na yung bola eh. Ano kayo ka? Oh, time out. Yan, pre. Time out kaya? Time out. Time out, pre. Time out, trap. Rep, time out, rep. Penalty ah. Penalty po, penalty. Time out po, time out. Penalty, penalty. Pumasok. Dalawa ka na. Pumasok. Pangalawa. Dalawa na yan. Lo. Pangalawa, pumasok. Palme. Lalim, kabila, wala ka sila, oh! Pasto. Pagbalat. Pagbalat. Sigat, sigat, sigat! Lo. To shoot. Pumasok ang tira ni Applause. Dos, pre. Una na, sana! Yamarco. Pasto. Jajak. Shoot. Pasto. Tanyan. Okay! People. Score natin ay 286-34. Low. Robina. Pasto. Steal. Bambalan. Pasto. Bilarte pa din. Tinerda. Pasawit. Foul. Condition si Otis ah.
number 1. Bigay! Ay, number 11 pa rin, pre. Castro. Rebound! Third personal foul, Castro. Supre. Pumasok ang bonus free throw. Piso-piso daw. Robino ba din, Ted? Tinira na lang. Wala na ko ni. Robino ba din? Pass to. Ito ko. Low. Kuya Marco. Tawag na rin si Kuya Marco. Kuya Marco ba din? Kuya Marco. Pass to Jadjong. Jadjong sa 3. Jadjong. Ano yun? Robino. Paso. Contreras. Ted. Esa. Easy to go. Contreras. Warning. Ito. Airspace. Ano? Seconds na lang, seconds. Oy! 50 seconds! Habol oh! 50 to shoot! Habol! 5 Vilante! 46 seconds! Kaya mo ba? Kabina! 40 seconds! Pag-fly! Sabi ni Metero, hala na ako eh! Nick! 9 ball! Habol sa Chris! Yan, Anses. Lagi, ano mo na, pre? Ano ba yun? Gatada! Pasto! Pambalan! 19 seconds! 15. 15 seconds! Bola! Castro! Contreras! 5 seconds! Isa po sa Contreras! 2 seconds! Bola na! Free up to 2. Isa pa. 2 up to 4. Tatlo! Oy, Wesley, tabi Wesley. Tatlo lang yan, tatlo. Bumaon? Lumubog. Anak ng kulot. Yan. Isa pa, Tatlo. last. Yes! Yes, sir. Green. Green ball. Green. Green po, green. Sa player nyo na eh. Rabinho sa 3 wala, Rindani Sampayan na ba magulo si Sampayan, wala na ko ni bigay ka sa yung Sampayan, green ball. Galing labas. Grabillo pipili shoot, base ba din base to Ilya Gaste, shoot. Grabillo easy to ball by Grabillo. Baile, pass to Sampayan na din, Sampayan na wala yung bola, green ball. Score natin ay 38, 44, 6 ang hinahabol ng green. Rekasa pass to Grabillo na walang bola na Connie, kaya kanya foul, number 5, Kagakit. Third personal foul, first team foul. Belarde, pass to Sampayan. Pasok kaya kanya, dito ni shoot.
Nag-aanap naman sana ako kasi Magallanes wala na ako ni Gravillo. Gravillo, pass to pase na wala yung bola. Yellow ball. Sampayan, paso kaya kanya. Kaya kanya, paso Bilarde. Bilarde, sa tres. Wala na ako ni Magallanes kasi wala na ako ni Bilarde. Sinagis kay Gravillo. Gravillo, ang lalim kasi meron na ako ni Bilarde. Paso Magallanes. Magallanes, paso Sampayan. Sampayan, 8 minutes 30 seconds. Sampayan, 50 shoot. Paso kaya kanya. Kaya kanya, shoot. Paso Baile. Baile, easy to bounce by Baile. Base. Pass to Gravillo. Gravillo, 50 shoot. Pass to Recasa. Ang ganda na pass sa ilalim. Wala na ako niya pa rin. Wala pa rin ako ni. Base, easy to bounce by Base. Kanya ko din. Kanya, 50 shoot. Paso Velarde, 10 shoot. Paso Baile. 5 shoot. Kawan ni Villegas. Sinabi sa kay Gravillo. Easy to bounce by Gravillo. Magallanes. Pass to Sampayan ba din? Sampayan, pass to Istin ni Villegas. Pass to Gravillo. Easy to bounce by Gravillo. Low. Yan, may lang. Kulminar ka din. Pasto Kulminar, 50 shoot. Pasto Velarde sa gilid. Wala na ako ni Recasa. Kaso di na habol. Goal na lang. 6 minutes, 56 seconds. Sa third quarter. Gravillo. Pasto Villegas, 50 shoot. Pasto Gravillo, pasto Recasa. Nakakuha ni Kulminar pa din. Kulminar na habol ni kakakita. Gravillo na kawadali. Gravillo pa din. Wala na ako ni Velarde, paso. Kaya kanya. Wala na ako niya pa rin. Paso na ako ni Villegas. Paso. Nakakuha ni. Yellow ball. 6 minutes, 13 seconds. Sa third quarter. Sab daw si. Sab. Kalbo, boy pa kalbo. Pasok. Labasak na labas. Low. Baile. Pasto. Kulminar. Pasto. Kakaya, paso pa pala. Gusto na naman ni Villegas. Pasto, Recasa. Pasto. Grabe napit. Black Bay Bambalan. Istil niya ba? Foul number 4. Baba na. Base. Sab. Second personal foul, second team foul. Pambalan. Paso Kulminar pa din. Iniwan niya dalawa. Kulminar pa din. Sa kanya pa din. Paso Kulminar. Easy to bounce by Kulminar. Cobores. Mamaya, 5 minutes na. Ako muna. Pasto Rabina. Pasto Cobores. Pasto Recasa. Sa 3, wala na ako ni. Sab.
5 minutes to 81 seconds. Rabina. Pass to Cobores sa 3. Cobores. Isa na lang net yellow Tigers. Kumina. 5 minutes 10 seconds. Pambalan. Pambalan. Pass to Kaya. Kaya sa 3. Wala na kami. Green ball. 4 minutes 59 seconds sa third quarter. Rabina, pass to Cobores. Cobores, pass to Castro. Sa 3. Tuloy by Castro. Kulminar. Kulminar. Kulminar Kadir. Kulminar Nagami. Rabina. Pass to Babalan. Babalan to shoot. Pass to Bilarte. Pass to Kaya. Shoot. Pass to Baile. Wala na kanya. Pass to. Sa ilalim na lang ni Rabina. Rabina. Itinawag. Yellow ball. Sub rin. Sub. Sub. Ayun, Jong. Kaya mo yun, Jong. Yo. Leg spin yun. Kulminar. 4 minutes to 80 seconds. Kulminar. Pass to Pambalan. Fake. Pambalan. Pass to Baile. Pasabi. Foul. Foul number. Third personal na din. Foul number 1. 13 pa lang. Third. 30 foul. First. Nakatras eh. Ay, puta. Tayo na, kaya na itong monitor na isa, hindi makikita eh. Guys, ano ka agad ha? Sa aras ka agad. Kung kaso, ang pangalawang free throw ni Baile. Guys, pesto ka. Isa na lang ang laman ng grade. Rabina, pass to Contreras. Contreras, pass to Castro. Sa 3 sa naman, wala na ako ni Pase, wala na ako ni Contreras. Pasado. Basket. Foul number 34 na naman. Magallanes. Una pa lang. Una. Baile, Paula. Second. Baile, Paul. Kasi Magallanes. Third na siya, ano. Magallanes, third personal foul. Take time. At pumasok. Guys, aras. Bambalan. Ano score to yun? Bambalan. Paso. Kulminar. 3 minutes 50 seconds. Kulminar. 50 shoot. Paso Magallanes. Sa 3. Wala. Nakoni. Bambalan. Foul. Wala. Warning for penalty agad rin ah. 14, Tagores. Foul. Tagores number 14. First personal foul. Warning for penalty. Mabase. Bambalan. Wala na ako ni Magallanes. Foul. Foul number 01. Second personal foul. Penalty. Pumasok ang unang free throw. Pangalawa, pumasok ulit. Rabina, 3 minutes 33 seconds sa third quarter. Rabina. Pass to Castro. Pass to Rabina, between the shoot. Pass to Contreras. Contreras pa rin. Block ni Baile. Nakawali. Bas! 5 to shoot. Rabina. Wah! 3 minutes 15 seconds. Kulminar.
Kulmina pa din. Kulmina ng pamadaling. Kulmina. Paso ko yung pasa. Easy go boss. Five. Kuya kanya. Rabina. 3 minutes exactly. Rabina. Rabina. 15 shoot. Contreras. Contreras naman. Contreras sa ilalim. Contreras wala na kami. Time out, Cap. Push foul. Push foul rin. 0-1. Hindi ka under na eh. 2 minutes 49 seconds. Sure ball. Oh, ang sitro. Pumasok ulit ang pangalawa, lamang na ng dalawang yellow. Two minutes, 44 seconds. Uy. Villegas, pasok apply, bibindisyon. Pasok na video. Okay, Gravilo, nice pila. Pasok ako ni Villegas. Villegas, pasok. Pasok number 4. Minute shot, wala na ako ni. Three seconds. 3 seconds. 3 minutes shot lang. Dito tumama. 3. Pasok buzzer. Buzzer. Shot clock violation. Culminar, paso baile, paso, Velarde, nawala yung Maglay pa din, umabstin, isipin mo kay Maglay. Baile, paso, Velarde ulit, Velarde. Paso Culminar, 15 shoot, Culminar. Foul number 4. Third personal foul. Penalty. Pumasok ang unang free throw ni Culminar. Save green ball. Bravo doon dyan, pre. Tagudon sa vape yan eh. Gravillo. Tagudon na babe. Gravillo pa din. Gravillo, 15 shoot. Pasok kagamit. Initya, wala na ako din. Baile. Nawala mo lang na ako ni Gravillo. Initya na naman. Easy go by Gravillo. Score natin ay 57-56. 1. Low. Culminar. Easy go by Culminar. Grabe yung slash. Oh. Taglay, 1 minute 20 seconds. Offensive. Oh, 20 foul. Grabe si Miguel Susunod dyan, eto. Para kayo mga bata. Hindi lang sinisigawan eh. Isigawan nyo eh! Depensa, sige. Wala naman sinisigaw. Ayun na. Depensa. Oh, depensa! Shot clock. Tawa ni Gravillo. Paso. Baile. Depensa! Okay. Baile, 55 seconds. Culminar. Gravillo. 48 seconds. Low. Kagawi. Paso. Gravillo pa din. Pumasok sa gitna. Nakako ni Maglay.
Itcha, wala na ako ni Baile. Baile, Itcha ay Sampayan. Masabi na rin, sino ba ang Sampayan? 30 seconds. Gravilo, pasok na naman. Wala na ako ni Baile. Paso na ako ka rin eh. Paso ka rin. Kick ball. Yellow ball. Depensa, game 17 seconds. Wala na ako ni shot 17 clock. seconds na lang yan. 17 seconds. Last shot. Connection. 17 seconds. Ako ni Kulminar pa din. Hey! Aso Sampayan. Yan, nabigyan niya siya. Sampayan. Yeah. Sampayan 7.7 seconds. Hey, gilid! Gravilo. Sampayan. Kulminar. Patas sa Sampayan. 5.7. Wala na oras. Besto. Rabina pa rin. Hello. Guys, Belardo. Pasa kay Kulminar. Pasok ka niya. Pasok. Sampayan. Division. Sampayan. Ini ka na lang. Wala na ulit. Kotlaro. Pasko. Girinara. Oy! Rabina. Paso. Tavares. Ini ka na lang. Wala na ulit. Paso lang. Isi mo lang kaya Paso. Baile, masuk ke arahnya, Pasto, Kulminar, isi langkah, 50 shoot, foul hampir, 50, Rabina, first personal foul, Reggie, bre, give me 10 push-up, Reggie. low, Sampayan, Pasto Kulminar, 10 shoot, wala. Nuwi, mamaya mo cellphone. Castro, pulang jumper, usi Castro. Belardo, isi bebas dari Belardo. Dahil pinipindot, pumingin na. Sabayan nyo rin. Rabina, division, Rabina, kembali bola, save ball, Green ball. division, Contreras, division, Cavani, Kulminar na lang, isi bebas dari Belardo. Sabi ka, Sam. Uy, gusto ko si Reggie, bre. Low, Rabina. Paso Sampayan. Kap. Suarez. Basa pa tayo, basa! Pasto, Rabina. Paso, Contreras. Sa gitna. Top-set ng ako. Isi po ko ang spike Contreras. Hello, kuha oh! Kulminar. Hey, gilid kayo. Oy, press nyo! Hello! 7 minutes, 55 seconds. Kulminar. 50 shoot. Kulminar. Kulminar. Paso Belardo. Paso kay Ana. Isi po ko ang spike Belardo. Sab. Wala pang Alam niyo yan. Rabina. Castro. 30 shoot. Rabina. 30 shoot.
Wala. Rebound ni. Tulminar. Tesi. Wala. Nasundan na ni Tavares. Tavares sa rebound. Foul number 3. Velarde. Personal foul. Personal foul. First team foul. Sabi ni Robo. Alberto. Uy, kabila, walang tao sa kabila. Alberto. Tutusot. Pasok Gradillo. Pasok Castro. Sa tres. Wala. Rebound ni Contreras. Labas, oh. Contreras. Inikcha. Wala. Nakakuha ni Kaya. Pasok Sambayan. Isip po. Time out. Parang sa gilid ah. Baka disgrasya. Disgrasya, sober wild. Sober wild. Alberto. Awak yung bola. Nakakatikip. Isip po ba style order? Culminar na Stevie. Paso Alberto. Alberto na naman. Ikot. Paso, wala na ako ni Bailo. Sampayan. Paso Velarde. Libre. Haya buhay. Easy to cross by Velarde. Alberto. Madali naman si Alberto. Nakakawin sa bayan. All number 7 position. Warning for graduate ka na. Number 7. Warning for graduate. Ilan na pre? Team foul. Second team. Culminar. Sampayan. Sampayan terhadap kapal. Alberto, diserang kau. Alberto, pinasok, masuk, Villegas, isi terbaik Villegas, time out. Sampayan. Sampayan, pasok, Baile, bak kepada Baile. Wala, saan na ba din? Wala na Roberto. Roberto, pasok Gradillo. Isip ko pa sa Gradillo. Pasok Baile. Pasok Kaya. Wala pa rin. Roberto. Isip ko pa sa Gradillo. Tatlo na lang ang lawang ng ulo. Kaya ba din? First personal foul, third team foul. Papasok si Darwin. Pantalan. Position. Guys, sana all. Block. Pasok Roberto. Pasok Gradillo na naman. Gradillo ang isip ko sa Gradillo. Sampayan. Kemudian Kaya sa tres. Pasok Gradillo. Set. Position. Picture na lang. Wala na ako rin. Pampalan. Sab. Foul number 1. Grabe. May time out to kayo dalawa. Isa lang.
Hindi yan. Yung bola nga. 1 minute 40 pa lang turning for penalty. Pwede lang pa kayo timeout ka pa. Alis talaga eh. Culminar. Culminar pa din. Culminar. Paso Velardo. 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 Paso sa gitna. Yellow ball, yellow. Yellow. Yellow, yellow. Yellow ball. Yellow. Yellow. Nag-jumble kanina sa green. Yellow. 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 Yellow Ito ball. kanina, green kanina eh. Yellow. Yellow. Jumble kanina. Yellow. Depensa. Silver. 14 to shoot. Yellow, bola, yellow. Silver. 10 to shoot. Paso. Top. Bakit Ining ka. Laban. 10 minutes 55 seconds. Culminar, Messi. Kaya, paso. Kamalan, foul. Foul. Di pumasok. Number 2, Roberto. Second personal foul, penalty. Timeout pa dalawang green ha. Green, dalawa pa timeout. Pagkakasa, nagkakaroon ng hirap ni Dapat. 3 minutes 47 seconds. Sa last quarter. Pumado lang. Pumasok ang bahalang free throw ni Dapat. Roberto. Tama yun, paubos na yung oras eh. Roberto na din. 15 to shoot. Pass to Gravillo. 10 to shoot. Nakanigaan na. Pass to. Bambalat. Paso. Paso Bambalat. Tinira. Isibabas na Bambalat. Time out. Gravillo. 3 minutes 18 seconds. 15 to shoot. So, nice to yan naman ni Bambalat. Anytime. Culminar. Libre. Isibabas. Dab. Bigay na. Wala. Bigay na rin. Dead ball. Football yun, football. Gravillo. Pumasok. Abiling. Sab lang. Sab. 18 na ba? Score na ba? 73. Paso Bambalat. Paso Velardo. Paso Baile. Paso Bambalat. Paso Velardo. 3 points. Green. Okay na, sino mo rin mag-isa? Ang ina, babad. Rabina. Kanina babasa. Piligas na lang. Niliyap. Kaso na foul. Foul number 44. First personal foul. Pakilang team ball. Second team foul. Bawal ano yung outlier nila, pre. Ano ng nakakata. Wala. Ito kaso na wala. Nakakaligan rin. Aste, Contreras. Wala pa rin. Rebound ni Villegas ulit. Time out. Time out. Committee po. Time out committee po muna. Velardo, paso Culminar, back to Velardo, paso Baile,
Bailo, paso, kaya kanya. Yeah, Kusyo, yeah. paso Colmena. Po ba kayo kuya? 2 minutes 40 seconds. Kusyo. Paso, Gagalan, Inicha, wala na ako ni Contreras. Contreras. Ayaw number 3, Galan. At third team foul. Second personal. Third team. Ano, may kampi ka na, Noy. Rabina, paso, Gravilla, distribution, paso Contreras, Inicha, wala na ako ni. Seven to shoot. Gravilla, Inicha, wala, Bibani. Gambalan ka rin, gambalan. Wala rin ba di Kuya Kanya, pasok na lang ni Rabina, oy, slide, nakakoni, kaso, block, win, Belardo, kaso, wala nakakoni, gambalan, ball number 4, warning for graduate, warning for penalty. One minute, 8 seconds. Kaya paso, Gerardo, paso, Gambalan, distribution, terminal. 10 to shoot. Paso, kaya wala pong bola. 5 to shoot. Isi sa kaya start tayo. Gravilla, 1 minute 34 seconds. Gravilla, paso, Contreras, sa 3, Contreras. Kuha, 5 na lang. Gambalan ba rin? Gambalan. Foul. Contreras, penalty po. Sa penalty na po, penalty. Oras natin ay 1 minute 16 seconds. Pumasok ang oras. Wala, rebound ni Contreras, Castro sa 3, wala na pa rin, Castro, 3 to shoot. Rebound ni Bayo, Contreras, penalty. Time out. Lancy. Wait lang, sabihin wait lang. Second personal foul. Penalty. Next game is na Bears White. Unang free throw ni Bailo. Good luck sa lalaro. Hoy, pumasok ko na. Time out. Time out. Baby, yung ba? 14 to shoot. Villegas. Nice play. Pamayan. Pasok na. Kulminar. Pasok. Kaya kanya. Pasok ang balan. 15 to shoot. 39 seconds. 5, 4,
23 Villegas. Ah? First personal foul, penalty. Penalty na. Buat ang isang free throw ni Lang. Time out, time out. Time out. Nakalabit na. Keluar. Ricardo. Belardo. Villegas. Okay na daw. Okay na. Ibinigay.